Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal a lo geet erëm weider hei mat Uncharted. No dem Intro geet et lass. Sou, elo geet och weider hei mat Uncharted. Fortfahren an das Schatzlager, dat ass eis nächst Missioun hei. Jetzt geht es nur noch nach vorne. Ja. Da si mer direkt schon an enger Höhle erëm. Cool. Was ist das hier? Ein echt gutes Versteck für den verdammten Schatz ist das. Scho grouss hei, gesäit mol direkt richteg grouss aus hei. Wäert e bësse méi eng grouss Missioun hei sinn. Warte mal. Ka mech natierlech och ieren. Da kucke mer wou et In hei der higeet. Ecke von Jakes Karte stehen auch römische Zahlen. Das muss etwas bedeuten. Also schon direkt hei réimesch Zifferen hei, déi mech an déi richteg Richtung solle lenken. Gehen wir direkt rein. Hopp. Und dann schon eng Wandmillen. Cool. Das muss für irgendwas gut sein. Hei kann man och dran drécken. Muss man déi sécher aktivéieren, ja. Ah, do geschitt emol eppes. Es tut sich was. Nate, Können wir was do hannen? du das? Hier unten bewegt sich plötzlich etwas. Ah, okay, dee Balken huet sech do beweegt, da kënne mer dohinner goen. Do sinn nämlech äh, Sou Ketten hei, der hei gesitt, kënne mer eis hei erophaangelen. Sou, wou geet elo? Ui, Röck. Schleckt hei Feier mat Feierkelch. Ha. Sully, hörst du mich? Verdammt, nichts. Gutt dat Nate sou gudden Kleeder ass. A lo geet direkt hei weider mat den Dénger. Hei erop. Ech probéieren mol do hanne riwwer ze goen. Ah ja, geet. Do muss ech schëlleg oppassen op déi déi Feierkelcher do, well déi kënne mer déi vun deene wëlle mer net getraff ginn. Ah, erof hei. Ah, okay. Müssen den Dinger hei no an den réimischen Zifferen. Ah, et geet hei munter weider mat den Feierkelcher. Schnell rüber hei. Huh. Hey, geschafft! Hey, pass auf! Das Ding Oh, oh, oh. Schon gut! Nichts passiert! Wow, et war enke gutt ausgaang hei. Ech hu schnell nach Krees gedréckt. Sou, da hei, da geet et weider. Nëmmen oppassen hei, do net getraff ginn. Schnell riwwer hei. Jo, mol dohinner. Okay. Ah, hei si mer elo bei der Ziffer 5 ukomm. Okay. Also do uewen ass d'Ziffer 5, do musse mer hin. Versuch doch mal dieses Tor zu öffnen. Ich warte hier. Ah, ein Tipp. Was zum Teufel? Dann gehen wir mal hei nach. Kette erëm erop. Ja, dat ass och virdrun scho gutt weidergehollef. Was zum... Ah, do ass d'Ellie. Danke, Nate. Ass hatt och erëm do? So, so jo mat dem, dem Nathan seng Frëndin. Weess jo ni, ne? Hey, Bulle! Wer überlebt, kriegt das Gold! Du bist es nicht. Tötet beide. Das wird ja Boah, einfach geht schon direkt da los. Ui. Do sinn awer vill Géigner. Ui, do muss ich awer wierklech oppassen hei. Ui, ui, ui. Ech hu guer net gesi kommen, also ech weess net wéi et iech geet. Se si sou schnell alleguerten do komm. Praktesch aus dem Nichts sinn déi hei komm. Ah. Komm, alle komm. Rüber. Ja, getroffen. Schnell d'Waff huelen. Okay. So, komm raus da aus denger Deckung. Sie werden dat selwecht vu mir denken. Komm. Wo sinn se dann? Ah, do nach een. Boah, ah, do nach. Den, den ech mol guer net gesi kommen, den. Den een do do. Oh, ech hu lo keng Munitioun méi. Ei, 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 ei. Ah, do ass nach. Gott sei Dank. Zack. Erwëscht. Do ass och nach een. Oh, an do uewen och nach een. Oh, ma ech mengen, deen hat een, äh, eng Ra eng Ra Ra Rakéitegewier, ne? Ui. Déi huet wierklech och den Nate, Nate ofgesinn an d'Ellie. An do och nach een hei. Schnell d'Munitioun wiesselen. Ah, Ich glaube, da oben ist so eine Art mechanische Leiter. Oh nee, wat hunn ech denn do gemaach? Ech si gesprong, ech hu geduecht, ech géing duergoen, mee en hat nach d'Waff an der Hand, hutt der dat gesinn? So, probéiere mer dës ganz enker. Bësse méi konzentréieren dës Kéier. Ja, voilà, et geet dach. Wou ass deen? Ech, ah do, okay. Deen hat mech elo, oh, wéi steet deen dann do? A wéi gesäit dat dann aus? Hutt der dat do gesinn? Ech stoung richteg esou do. Okay, elo d'Leeder hei erof. Sou, elo weider hei. Do ass nach. Ja, eigentlech kann déi just erkennen, äh, wou se grad schéissen, ne? Du gesäit grad äh, den, äh, den Damp, aus wéi enger Richtung se, se schéissen. Ne? Méi kann do net maachen, ne? Well äh, wann en ëmmer waart, äh, Ze laang waart, dann ass scho meeschtens ze spéit, ne? Ich hoffe, Scho die rëm führt do irgendwo iergendwou. hin. Schéisst rëm iergendwou een do. Ei, ah do, okay. Vu, vu ganz dohannen, okay. Ech gesinn e mol net direkt. Do ass mol nach een. Ui, ass ech erëm getraff ginn. Hei muss ech wierklech hëlleg oppassen hei. Do ass deen, okay. Direkt mol eng nei Waff. So, wou sinn der do nach hei? Du bist schon tot. Sinn der awer nach do, also ech hunn d'Gefill et sinn der nach do. Mee egal elo, mir ginn einfach weider hei. Ëmmer weider. Hier ist nichts. Kommt mir bekannt vor. Nate? Drake. Er hat ihn nicht gefunden. Er ist hier gestorben. So viel zu Großem. Sein Leben vertan. Für gar nichts. Nate, können wir weitergehen? Ja. Liebend gerne. Sou, dat hei war meng Folg vun Uncharted. Ech hoffen iech huet de Video gefall. Wa jo, da weist mer dat wann ech just mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Merci bis demnächst, äre Spillkater. Äddi!